Aujourd'hui, nous nous sommes encore retrouvés sur notre plateforme ici pour apprendre la langue kabyè. Aujourd'hui, nous allons continuer dans notre numéro un proverbe kabyè. Sans plus tarder, mais je te rappelle, si tu n'étais pas encore abonné, fais-le maintenant. Partage la vidéo, aime la vidéo et surtout, il faut partager la vidéo. D'autres vont en profiter également. Ou bien, voilà. Aujourd'hui, dans ce numéro, nous allons apprendre un proverbe de la vie vraiment qui va beaucoup nous encourager, qui va nous donner la force d'aller jusqu'au bout. Oui, parce que parfois, la vie, tu es découragé de la vie et tu ne sais même plus qu'est-ce qu'il faut faire. Même s'il faut mourir, tu trouves que ça serait mieux pour toi. Mais je te dis que ce n'est pas là la solution. Nos grands-parents nous ont réservé un proverbe qui va nous encourager à tenir très fort et aller de l'avant. Sondro josna rando kelo edu ikabanda na resi trabasa harurung na trabasa ren ne sanda na so so tedu esu chao dale pokon betala lo atana tele nyomo mombi esu chao momo lung lu poison donc sa ai masba puem soti ngo sam tikena chusu kabango ya pataga sam ken mbone sa se nyayo labadayo ayo ele plagam sa se edu inde ne ro jos na chel ro soni fimirin to ka sa sandona ye rom ro yoyo ai paka sa se to we su chi da yo to ko bia e re da li salwa tole to lu bio ya we. Aujourd'hui, notre proverbe dit ceci. Sunday du yodo ceci. Chana se. Chana se. Chana se. Chana là, c'est le lépreux. Voilà. Chana se. Leleng wena wai. Leleng wena wai. Chana se. Leleng wena wai. On va traduire le proverbe maintenant. Chana se. Leleng wena wai. Le lépreux dit que le bonheur est derrière. Le bonheur est dans le futur. Le bonheur est dans l'avenir. Voilà. Maintenant, nous allons comprendre le proverbe. Est-ce que tu es prêt pour comprendre le proverbe? Le proverbe là nous fait découvrir que il y a eu un événement, il y a un monsieur qui était désespéré de la vie. Il était totalement désespéré de la vie et il ne savait comment faire. Il était prêt à mourir. Il a cherché une corde, aller dans un grand arbre comme ça pour se pendre. Il est monté dans l'arbre, attaché la corde. Maintenant, tout ce qui lui restait, il a déjà mis la corde au cou. Tout ce qui lui restait, c'est de sauter pour que la corde puisse serrer son cou et il va mourir. En même temps, il a entendu les pas et le bruit de quelqu'un, les pas de quelqu'un qui passait sous l'arbre, puisque c'est un arbre qui est, il y a un chemin qui passe sous l'arbre. Quand il a regardé, c'est un lépreux qui passait. Très sué, très fatigué, il y a un caillou qui lui heurte encore le pied. Avec toutes ces douleurs, pour s'encourager, il regarde, il tourne, il regarde le caillou, il dit que non, le bonheur est devant, le meilleur est devant, le meilleur est dans l'avenir. Et quand il a dit ça, ce monsieur, ce paysan qui était désespéré de la vie, il voulait se tuer, mais il a regardé le lépreux. Il dit que mais, si ce monsieur qui a perdu ses 10 doigts, qui a perdu ses 10 orteils, il dit que, ou bien il a encore espoir que demain serait meilleur. Moi qui a les 10 doigts, moi qui a les 10 orteils, mais Comment moi autre je peux me désespérer que c'est fini pour moi et je vais me tuer? Vous voyez un peu, c'est là maintenant le monsieur est descendu de l'arbre. Il est allé se concentrer sur son champ. Et en un rien de temps, l'année qui a suivi, il était le plus riche du village. Il était le plus riche des paysans. Vous voyez que le proverbe de ce lépreux, ou bien ce dire de ce lépreux, l'a aidé à prendre conscience de sa vie. Sinon, il allait mourir cadeau. Il pensait que mourir était la solution, mais là n'était pas la solution. Mais la solution était en lui-même, une prise de conscience sur ce qu'il faisait. Et là, il allait trouver, il allait gagner la solution comme ça. Vous voyez un peu, non? C'est vraiment génial, non? Merci beaucoup à nos grands-parents. Ou bien, tant Kobi Solia, eh, kedangara kedu chanale sisi, ngu chanana ke, chano, to na de, eh, edum sunga se fetele, mo mama sim chana de wahala le, nimbe fe chikpe, nisi nimbe fe, nangbansi nimbe fe, ewe wahala yombo edum sunga se. E to na ko ide se ra se hol ka o na ko tuli ka o ngu dule le e ke se jon ka o pun sa se eh burende chene yo silele ngwen wai e di dom silele ngwen wai le ya se plaka mbio e haruno yo ele we pe de tete da be ya o pe de hara da be na e e mo mo mbio we su cha mo mo lilu sa se nte se di nimiero ne ese ne hese e we tu wo be e de mi di nimiero e ranga se e ja se e ma ni mi le le lu de ne ese ne blando le ne ena chana kom kera ne ese se kera mbio le pokase ne eni changa e ma ni mi le le lu de ne ese eni chana yo dum bi si le ngwe ne wai le e chon chana pun se o he ye chana kene nimbe fe nang ba se kundam kundam na ye kaka yi wene mu na no se che ka wo sochi ma wi ma me wen menisi na hale me wen ma nang ban se yo e na ambu ma ma just ma ku ma de fala yem to se chan e tabale ne idi tu wo be ne egbere ne eche ede ne esen ne oro ha ha ku ne si na ale puna ko ngos kele se mbio na pedara da be wo mbio to su ko bi ne enu wa ban to no enu wa ban nyam pedara da be pai ele chon na se e ja se e si yem fala ko bia mo mo chon ni na se ole e rojos na adu ane afa ele leng lena to ko bu pipe da nwe yo che nya de ne ndok ni sina ale e tok ni sina ale che lele ngwen wai lele ngwen wai che ka wo sochi pi oyo le ko bia yel resentin che nte pel rira na makato yawe elle va aller au c'est wa ça mais to ko bia. Chers auditeurs, nous allons nous arrêter ici. Surtout, abonnez-vous, partagez. Et tous ceux qui ont besoin d'un encadrement de A à Z dans l'apprentissage de la langue, n'hésitez pas à nous contacter. On va aménager notre emploi du temps pour pouvoir vous suivre, pour pouvoir vous guider. Et notre langue va aller de l'avant. Merci beaucoup et à la prochaine. Merci.